Tuni hun manpha hong zangsak i Pasian in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Phatna, piakkhiatna, nau-apna cihte ahi zongin ah, nasepna gam hi-in ah, nasepna ah thupha tampi tak i kisam a, chairman pa, hun uk pa, Pasian in ah lungpilna, khapilna hong gotsak in ah, thungetna limcite zong i zat theih manin zong thupi ka sa a. Tu-in ah hunpi lamah paito ding hang a thu masa tawm ci leh kong gen masa ding a. A diakdiak in ah Northern Chin State District Superintendent Reverend Go Deih Thang te lakah hong om theih hun sung hi a, aman hun hong zang leh cih lunggulh in ah ka na gen tak ciangin ah, tuni lungdam kohna lam zat ding ka lungsim sungah om ahih manin ah, na gelna bang un ah hong zangto un a cih tak ciangin ah, aw, tua zong Pasian deihna hi inteh ci-in ah, hun sehsa dan in ah kei hong dingto ka hi a. Tua khit tak ciangin ah, hunpi a man khit tak ciangin ah thungetna lian mahmah, kha nasepna ci-in ah, Sia Michael te innkuan, Sia Michael ahi zongin ah Sia Joseph te, sanggamnu theuhtheuh te khualzinna ding thungetsakna nasia takin ah om ding hi. Hi a, Sia Joseph te zong hong tung khin ta in nakpi takin lungdam in ah, tua Pasian thu ngai bek tham lo in ah, nasep ding lianpi khat maban ah nei hi lam zong i lungsim sungah koih ni in. Amau departure ding pen nai 7 hi in ah, hih panin ah nai 5 kim khawng in ah a din zawhna ding zong nakpi tak hanciam ding hi hang cih zong tua hong gen masa ing in ah, tuni in ah Pasian thu gen dingin ah ka lungsim sungah tuni hun pha ngah ding hong kiseh tak ciangin ah, gen ding ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Pasian vangliatna, Pasian vangliatna, Pasian minthanna, Pasian vangliatna cih bulphuh in ah thugen ding ka lungsim sungah om hi. Tua ahih manin ah, a vanglian Pasian thu gen ding i hih manin ah, tua Pasian thu i muakna in ah ci ni, i vekin ah khatvei dingto leuleu in ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah hun tomno ki-apna zangin ah tu kik ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin mun nih. Paikhiatna a lian 33, a neu 17 panin ah 23 ciang. A masa Lai Siangtho mun sim ding hi hang. Paikhiatna a lian 33, a neu 17 pan 23 ciang. Topa in Mosi kiangah, nangma gensa hih thu mahmah keimah in ka hih ding hi. Bang hang hiam cih leh ka muhna ah nang in maipha na ngah zo a, na min in kong thei hi, a ci hi. Mosi in, kong thum hi, na minthanna, hih mun sungah the glory a kici pen, hih kei Lai Siangtho ah minthanna in kilet in ah, Lai Siangtho dangte vangliatna ci-in kilet kha in cin. Vangliatna tawh hong sim ning in ah. Mosi in, kong thum hi, na vangliatna kei hong lak in, a ci hi. Amah in, keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka dikna ding mi tungah ka dik ding a, hehpihna ka lah ding mi tungah hehpihna ka lak ding hi. Ahi hangin amah in, nang in ka maitang na mu thei kei ding hi. Bang hang hiam cih leh mi in kei hong mu leh tua mi nungta lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in, en in, suang tungah na dinna ding keima kiangah mun khat om hi. Keima minthanna a pai laitakin suang hawm sungah nang kong koih ding a, kei ka pai khit mateng ka khut tawh nang kong hum ding hi. Tua ciangin keimah in ka khut ka lakhia ding a, nangmah in ka nung na mu ding hi. Ahi hangin ka maitang kimu lo ding hi, a ci hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Timote masa a lian 6, a neu 16, 17. Timote masa a lian 6, a neu 15, 16 sim zaw ni. Sihna tawh kipelh mi khat bek ahi kuamah in a kinai thei lo, a kinai thei lo khuavak sungah om a, kuamah in a muh ngei loh, a muh theih loh thupha a ngah Topa khat bek ahi. Kumpite kumpipa, topate Topa in ama ciapteh a hunte ah tua Topa hong lak ding hi. A hunte ah tua Topa hong lak ding hi. Tua Pasian in zahtakna, vangliatna ngah tawntung ta hen. I simkhiat a humopsa Pasian in ah i tanciat a ding a thakin Topa in thupha piasak ta hen. Lungngetna nei ni. Topa Pasian, tuni-in na mite mai Topa khatvei ka ding kik hi Topa. A vanglian a minthang penpen Topa Pasian na thu, a vanglian het lo, a minthang het lo, a siangtho het lo ka kam uh pan pulak khia ding ka hih manun, nangma Kha Siangtho na nasepna ka kitangsam uh hi. A lamdang takin na hong sem ci-in Jesu Khazih nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Khut beng tawh Topa min pahtawi khawm ngai ni le. Lungdam hi, vekin tutna nuamah tu ni. Pasian, a Pasian hihna, a nasepna, Pasian le mite kizopna, Pasian le vantung mite kizopna, Pasian le a bawlsa nate kizopna pen gen ding tampi tak om in ah, tuate sung panin ah Pasian minthanna, Pasian vangliatna lam bulphuh zaw deuh in ah, tuni tak lam in ah gen ding ka lungsim sungah om in ah, Jesu min sungah vangliatna om hi cih tawh khup ding cih dan in ah ka lungsim sungah kiginna nei ing. Pasian pen vanglian mahmah in ah, a vangliatna pen mihingte muh theih, mihingte i kam panin ah tehkak theih dan ding pen haksa mahmah in ah, ama vangtang, ama i vangtanna pen bang tawh tehkak leng kinai penpen hiam cih leh mihingte muh theih mit pan le kam panin ah Pasian vangliat mahmahna pen ni tawh a genteh bang hi lehang, vanglian lua mahmah, a vangtang lua mahmah in ah, hih i mawhna mit in ah a muh theih vetvet loh ding in ah Pasian i geelna hi in ah, i mit, i mawhna mit kha tawh i kidim phial zongin ah, i taksa mit in ah tua a vanglian mahmah Pasian mu thei ngiat lo ding hi. Muh le muh nin in sih ding hi ci-in ah i Lai Siangtho simna sungah mu hi hang. Mosi mah in ah, Jacob-te ahi zongin ah Pasian muh ding na na kihta mahmah uh in ah, aw, tuni-in Pasian tawh kimu khai lo ka hiam, bang hang ka nuntakna hong kihawisak lai hiam ci-in ah Pasian mi minthang masate in Pasian muh ding na kihta mahmah uh hi. A Lai Siangtho sungah bel kigelh kei in ah, ahi zongin ah ka upmawh in ah, Pasian in ah Adam tungah thu tampi tak gen in ah, Pasian le mihingte kizopna, tua amau oral tradition a kici, Pasian le mite kizopna, kihona uh lai tawh kiciamteh lote sungah zong, hih mawhna tawh a kidim mi khat in ah, mawhna sisan pan a suak Luseite in bel hringfate ci-in a kihingkhia, hinkhiat pan a suak, tu lamlam ciang bel hinkhiat kul lo a, nau ki-at ziau a kilakhia tam peuhmah ven maw. In tua kammal in bel a huam lo pawlkhat om in cin a, hiang mihing sung pan a suak, mawh nei sung pan a suak mi khat in ah Pasian a muh ngeingei leh si ding hi cih pen Pasian in ah Adam tungah nakpi tak a gen hi inteh. Bang hang hiam cih leh Jacob-te hun tak ciang Pasian muh ding pen na kihta mahmah uh hi. Tua hun in lai kigelh nai lo in ahi zongin ah, Mosi hun tak ciangin ah Pasian maitang a mu peuhpeuh pen nungta het lo ding hi ci-in ah i Lai Siangtho simna Paikhiatna a lian 33, 17, 23 sungah kigelh hi. Amah a um mite pen a maitang muhna hanga samsiatna tawh kipelh theihna dingin ah a vangliatna a lah hun nangawn ah zong a maitang musak lo in ah a vangliatna i a nunglam musak in ah Mihingte sih loh ding nangawn zong hong kem veve, hong kem nuam veve napi in hong ompih nuam teitei i Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian pen vanglian mahmah, thuman mahmah, a mai gensa thu tawh lah amah kipelh thei lo. Thumanna tawh a kidim Pasian. Ni pen nungkum khat in a nungkum sawn ahi tam, nungkum a year le tua ni awk i muh pen. Ni awk in a, ni awk in valh ci-in a, papite in. Tua a kivalh pen, leitung pen hong mial dikdek mah in a, second bangzah sung hiam hong mial dikdek in a, a mial mahmah khit ciang a i et nangawn zong nika miat man kisam lai ahi ve. Nika miat man i tak ciang a tua kha dan a kimu kiukiau in. Awk in valh kei le tu lian laitak pusuak in ni en la ki-en zo mahmah lo, i mit bang a si ding zah khop a om in a, tang pha lo mahmah in et zawh mahmah hi lo. I Lai Siangtho simna nihna Timote sungah bang ci hiam cih leh unapproachable light. Tang pha lo mahmah i ciang tua Pasian omna, Pasian pen tang pha lo mahmah i ciang a, tua ama omna pen unapproachable ci ve. Kinaih zo ngiat lo, a kinaih thei lo. I taksa tawh a kinaih thei thei, a kinaih thei ngiat lo ding. Tua zah khop a a vanglian Pasian pen nang le kei biak hi zen ve aw. Vanglian Pasian tawh kizom a tate khempeuh Topan thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khat veivei i lunglen hun om, i thanem hun om, gina i kisak loh hun tam, ang ka ngaihsutsut tak ciangin ah, aw hih zah takah a vanglian pa pen ka Pasian hi. Nisim a kei hong ompih pen tua Pasian ci ka ngaihsut tak ciang ka kha muang hi. Tua hanga tunin hih thulu pen hong telkhiak ahi hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Vanglet cih takah a vanglian, kua mahmah a lau lo, ama vanglet dan pen a vangletna kibehlap toto cih bang om ngei lo. Bang tawh kibang hiam cih leh tuipi, tuipi pen lian lo mahmah in tua tui pen a kawt ding kisam nawn lo, amah kawt sa ahih ciang a, a kawt ding kisam nawn lo, a nel ding kisam beh nawn lo, bang hang? A tui pen a kawt hi pah ahih ciang a, Pasian vangletna pen a vanglet ding kibehlap toto cih bang om thei nawn lo. Khatvei a vangletna pen a tawntung a vanglen suak ding kimang hi. Halleluiah. Pasian pen khat bek hi in a cil a, tua khat bek pen ngaihsun toto, ngaihsun toto in tun nih pha ta ning cih bang om nawn lo. Khat bek ahihna pen a tawp dong a, a kimang suak khat bek hi. Halleluiah. Khut beng tawh Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Tertullian in a bang gen hiam cih leh, a kici a, a pacil in a Pasian khat bek om hi ci. A tua Pasian khat bek in a, bangmah zong ni la om nai lo, kha la om nai lo, mihingte la om nai lo, bangmah om nai lo in, tua a kimu thei lo khat bek Pasian in a, nate ka piangsak ding hi cih ngaihsutna a neih tak ciang tua ngaihsutna pen Logos hi in a, Tapa hong pusuak hi ci. A cil a Pa zong om lo, Tapa zong om lo, Kha Siangtho om lo, bang om, Pasian khat bek om hi ci ahi ve. A ngah tua ngaihsutna na ka piangsak ding ci ngaihsutna a neih tak ciangin a, tua ngaihsutna a neih a kipanin a, Tapa hong pusuak in a, tua ni a kipanin a Pa hong piang hi ci. Pa hong piang hi ci. Pa hong suak hi, tua Pasian pen Pa hong suak in a, tua a ngaihsutna hong pusuak hi a pen a Tapa hi. Tua a Tapa zang a na khempeuh bawl in, a bawl tak ciang a tua a bawlsa nate tungah a ompih ding kisam ahih manin a, Pa le Tapa sung panin a Kha Siangtho hong piangkhia hi, ci-in a Tertullian in a hilhcian hi. A hilhcian tak ciang a tua a hilhcian hong gen toto le a tawpna Latin te kammal hong zang in a, Trinity cih kammal a zangkhia masa penpen leitungah Tertullian ahi hi. Ama upna in a Khristian sung nakpi takin a hong zel in a, a hiang Tertullian bang gen hiam cih leh, a kipat cil a Pasian khat bek a om Pasian pen hih leitung piansakna ahi zongin a, na tuamtuamte a hun tawp ni om ding hi. Leitung a bei hun om kik ding hi. Leitung ni le khate, Pasian in a mei tawh a hal kuang a vek a, a zoh teng mate, a zat teng hun om ding hi. Tua hun tak ciangin a Pa ci om nawn lo ding a, Tapa ci om nawn lo ding a, Kha Siangtho ci om nawn lo ding a, Trinity ci om nawn lo dingin Pasian khat sungah a vek vua kileh kik ding hi ci ahi ve. Trinity a um pa. Tua Trinity um pa i upna pen Nicene Council ah man lo hi, Tertullian Trinity updan man lo hi ci-in ah khensatna nei uh in ah Trinity pen bei ngei lo ding hi ci kipsakna hong nei zawsop uh hi. Lamdang peuhmah hi. Trinity a mukhia pa pen zuau hi ci-in ah a that pa pen kua hiam cih leh Constantine kumpipa in ah thuman lo hong hilh pa hi ci-in ah, amah i tabeh Athanasius pen thah dingin a zong ahi. Lamdang peuhmah tangthu kilehbulh mang ahi. Ka gen nop pen Trinity vai hi kei in ah, ahi hang a vanglian mahmah Pasian pen a kipat cil khat bek hi in ah, cikmah hun ah a kibehlap ngei lo, a kibehlap thei nawn lo ni Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna pahtawina tang semsem ta hen. Vanglian lua mahmah ahih ciangin Johan in bang ci, Pasian a biate in ah lungsim, thuman le kha tawh a bia ding hi. Kuate biaktak? A vangliante bek biaktak ahi ve. Ei tungah thuneihna hong neite bek mah biaktak hi ei. Hell khuk sung hong tungsak dingte bek mah lungkimsak huai hi ei. Ama thuman banga a gamta lo khempeuh mah hell khuk sung a tungsak ding kua hiam cih leh Satan hi loin Pasian hi. Satan sangin Pasian kihtak huai zaw hi. Vanglian zaw tham hi. Topa minthanna tang ta hen. Ni pen vanglian lua mahmah in ah mihingte muhna ah, leitung tawh tehkakna zong vanglian mah e. Hih leitung pen, hih leitung zah, leitung liansa mahmah hi ve maw. America pan a Kawlgam i pai ciangin nai 20 le nai 3 sung tang bang sawt ahi ve. Tua i vanlengte pen nai khat a tai 600, tai 700 per hour a leng ahi ve. Leitung maitai kong panin ah pitul 40 kim a a sangah leng hi in ah. Ahi hang hih leitung zah pen, hih leitung zah teng khat le lo, teng 10 le teng 3 leitung zah pen ni sungah dim ding hi ci ve. Hih ni leitung zah teng 10 le teng 3 pen ni tawh kikim pan ding hi ci ve. Ni i goldan. Tulaitak a American flight cih khawng, Delta cih khawng om ziazuai ve maw. Tua pen tai 600, nai khat a tai 600 bang a leng ahi ve, a gamla zaw deuhte. Ni va lengto ding hileh tua i Delta American Airline te pawl pen kum 10 le kum 7 sung leng ding hi ci ve. Rocket te hi lo maw, tua ei American flight te. Tun gentehna nau tuang in bang mawtaw thak nei ei ve, 2018, Nissan hi vaw, Altima Nissan. Hoih mahmah. Highway mah tai ciang bang pen a zeng khan thei pan hi ve. Ngeng mahmah. Highway ah nai khat a pen palikte a muh khol kei nak leh tai 80 bang tai ve maw. Nai khat a tai 10, speed khat a tai 80 nungah tai. Hih pana leitung maitang panin ah ni tan nai khat in tai 80 tai dih le pen kum 200 sung kitai dih ci ve. Khang thum, kum 70 kim bang tua lang khang thum a kitai ding hi. Ni tawh i kigamlat dan. Tua ni pen leitung pana 93 millions, million 33, tai 93, millions tai 93 a gamla hi ve. Gol cih takah a ni gol, ei kigamla mahmah. Pasian vangliatna pen Milky Way galaxy, Milky Way kei tak ciah ka lungkia e. En ni golsa mahmah leitung, cia leitung gol i sak mahmah. Teng 10 le teng 3 pen, a gol zah, tua zah gol zah pen ni tawh kikim pan ci. Ni pen galaxy Milky Way ah pen sutvom khat ciah zong pha zo lo e. Neu cih taka neu. Hih zah taka a gol universe a kici akatahpi pen Pasian in bang dingah a bawl hiam cih pen ka ngaihsut ciang ka lungkia in Hih ngaihsut a lunggim sang ngaihsut lo a Topa hoihna ngaihsut lel tawldam huai zaw lo hiam ci ka lungsim om ahi ve. Pasian in pen i ngaihsut zawh loh khawng ngaihsunsun ziang deih loin i ngaihsut zawh ciangciang tawh, tuni nisima nekkhop dih i cia Pasian hilh pen tawldam huai sa ing. Siate khualzin hun ni pen ka lungsim sua bei lo hi, na patau peuhmah kei bo. Nai pen kiho hu ci ahi ve. Gentehna i ci a man hi lo maw, ang gentehna. Nai kiho inah kong tun cila nai kai ciat bel, nai bul lo pian tun bel sialang piak nai bul lai ing in maw sialang. Setkan tawh a minute khut tawh a nai khut tawh kiho hi ci ahi ve. A ngaihsutsut cianga setkan guihawk nuam hi ci ahi. A kei nawh cih taka kinawh tai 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 na hi a minute khawng tu hi thiat tu neuh nauh cih pen a bang dia kei hi bang ang kibawl se deuh hiam cinah a lungsim sua ngaihsun hi ci. Bang hang hiam cihleh aman a ngaihsutna setkan 30 ka pai tak cianginah minute pen khatvei bek kikhin ziau in. Ang setkan 60 ciangciang bel ahi dim ahi e. Pasian ei sep dite kong bawl hi ven cih a ngaihsun zo lel hi ci. A iangah a nai khat a tuat toh tak ciangah pen a makal tam tung kisal mahmah in sih ngap hi ci ve. Hih bang peuhmah tawh pen nungta zo kei ning. Kei hong kikhel bawl lo mahmah hi. Hih minute hinah 60 ciangah minute khat khat vei kikhin. A nai khut peuhmah peuh kikhin dih zong mangman nai lo, a ngaihsut a ngaihsut nai lo cih dan, a ngaihsut a ciang na sa luai ci ve. Na sa luai inah minute khat a ngaihsut peuh a heh suak mahmah in a nai khat i setkan a taiza ding ngaihsut cianga a lai sai zaw zen lawmlawm hih bang ka piansa ka pian lo hoih zaw dih ven. Ni khat a taiza ding a ngaihsut cianga lungkham lo mahmah inah kum khat a ngaihsut cianga bel a pai zo nawn mahmah lo hi ta hi ve. A si nuam hi ta. A ianga a nawh paipaite amau exercise nei namte hin mate zong a setkan zong gawng pen ve maw ci mai ni. Pasian thu ngaihsun khai ci ve Jesu kammal. Ka laisai, ka laisai. Nisima ka khamkhop ding a nong pian cih pen midangte ding kei, keima ding hi. Topa nisima tha nong piak, nisima lam nong paisak zawh mahmah ka lungdam hi cia. Nisim amah i hih zawhzah Pasian hong pi zah zawhzah a ngaihsut tak ciangin kum tampi a pai ding kihta lo hi ci Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. I hih zawh loh dingte ngaihsunsun lo inah tu ciangciang kal hong suansak zo Topa nasepna sungah lungdam ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Leitung mite i minthan dan Mike Tyson gen pak ni. Khangnote din bel zak nop lo khol lo thei a, bang hang hiam cih leh amah kimawl nawn lo ahih cianga. Ang papi tawh tukhawm ih ciang maw. Mike Tyson boxing arena, boxing lawkah a kigen leh Mike Tyson pen minthang mahmah ve. Hun khat lai inah in boxing ring sungah 50 vei, 58 vei kitupna pa in 50 vei zo ahi ve, gualzawhna belt ngai. Guk vei bel official taka lel. Nih vei bel mi in knockout a, a hun cing man lo a, nih vei khawng tawh amah zong kilawn khia. Minthang mahmah inah a hatna pen tun kei gualzo khin ka hih tak cianginah kuamah lau nawn keng cin khawl leh kuamah zo tuan lo bang hang. Mihingten pen i hatna khat pen aw kei tan ciang tung ngei cih bang thei lo inah a hatna pen nisima exercise a bawl den kul, nisima amah i a hatna a kian lo nadia exercise a bawl bawl, a bawl bawl, a behlap den kul. Zolia nam khawng bel a hampha hi sang. A mai kum khawngah Zolia kitelna pa kilel a ngah khol lo dih ci leng maw siang gen mai leng. A tua kum a ngah pen a khan sungah kei Zolia ngah ngei hi. Ci hi lian in a tua te bel hampha sai. Kuaman dem nawn lo hi cia maw? Amah kuamah dem nawn lo hi cianga. In nang na ngah ngei kei ci din lam a ngah ngei miau mai ciam mate. Gen siat thei zong hi lo. Mihingte ah pen vanglian, minthang, minthang vangvang i cihte bang, amau a hanciam zawh laiteng, amau a dem zote a zawh toh laiteng a minthang bek hi inah, a yang Pasian pen a hanciamciam kul lo inah, hun na khempeuh a pian ma a vangliatna pen kibehlap tuan lo a, a hun tawp dong a kicing ding a vanglian Pasian hi. Halleluiah. Pasian khat bek tawh gen khawm nuam zel veng aw. Pasian khat bek, a cil a khat bek pen a tawp dong a khat bek tawh kicing suak. Tua Pasian i biak kha mahmah nuamsa ing. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. The heavens declares the glory of God ci-in, vantungte in ah Pasian i vangliatna tangko uh hi. Leitung in ah ama i minthanna pulak hi. Bang hang a vantungte in ah Pasian vangliatna, a bawlpa vangliatna pulak hiam cih leh, Pasian vanglian lua mahmah ahih ciangin ama thu a nial thei ngei lo dingte tungah a vangliatna kilangsak ahi ve. Ahi hang tua a vangliatna tang pen Pasian hi lo hi. Ni pen the heat, ni tungtawn a khualum, huate ni tang sung khualum om in ah, a khualum pen a ni hi lo ahi ve. A ngan tua khualum pen ni pan a hong pai hi. Leitung mite in bang bia hiam cih leh, a ni ngaihsun nawn loin tua a lum ngaihsun in a lum tungah kisa thei mawk hi. Pasian a tate bang tungah lungkim ah bang tawh kinga ding deih hiam cih leh, a lum tungah kinga ding deih lo ah, a ni tungah kinga ding Topa'n deih ve. Pasian nang tungah damna hong pia nuam hi, hatna hong pia nuam hi, daupaina hong pia nuam hi. A na damna pen Pasian hi lo hi. Damna Pasian. A hua nungta Pasian ngaihsun nawn lo in, hihte damna Pasian kithoihna a ngaihsun, tua tungah a kinga tampi tak om hi hang. Damna Pasian a kinga ding Topa'n deih lo a, Jesu in keimah in suangpi ka hi hi, lenggui ka hi hi, tuucing hoih ka hi hi, lenggui in Jesu hi lo ahi ve. Metaphor ci-in Jesu in gentehna a zat hi bekin. Ahi zongin leitungah thuman lo a kituhna khaici, Satan khaici in gualzo ahih manin ah, a tamzaw in um in ah, a tamzawte i fellowship ahih manin ah, a Jesu sanga a lenggui a ngaihsun zaw tampi tak om hi. A Jesu sanga a lampi a ngaihsun zaw tampi tak om hi. A Jesu sanga a singlamteh tampi tak ngaihsun zaw om a, nang le kei in ah singlamteh thu i san theihna, lampite, Jesu lampi i san theihna pen a lampite hang hi lo in ah, a Jesu hang hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Topa minthanna tang ta hen. Khut beng Topa min pahtawi khawm kik ni, ute naute. Mosi in ah, Topa aw, na vangliatna hong lak in, kong thum hi, ci ahi ve. Ahi zong hih Paikhiatna 33 i sim tak ciangin ah, ama i Pasian kal tampi tak a kum 40 phial, kum tampi tak a na paipih khitsa in ah, gimna lianpi tuamtuamte, gimna lianpi nam sawmte lak in ah Egypt ah a vangliatna a lahsa hi. Tua tak ciangin ah sawlbawk kuangsak in ah, tua sung pan ah aw pusuaksak in a vangliatna tawh zong ho a, tam veipi tak Mosi in ah Pasian vangliatna mu khin hi. Ahi zongin tua a vanglian Pasian in ah kam tam veipi tak ciam in ah, nang tawh kong tonkhawm ding hi, lau kei in a cih hang, Topa aw, na vangliatna hong lak in, ci lailai hi. Mihingte bel kicin ding a haksat hi ve. Khatvei lungdamsa, lungdam tawntung na kimang thei lo mate. Khatvei an neksa pen an nek, nek kul mate. A nung piaten zong nang zingsang lam na khinsa, khawl ta sin aw lang ci tuan sam lo maw. Kisam toto mai mihingte a pen. Pasian tawh a kikhawl, sun 40 le zan 40 tawh a kikhawl, Pasian khut ngiat in zong thukhante a piak Mosi in ah, na vangliatna hong lak in, a cih tak ciang, vanglian Pasian pen a lungnem Pasian ahih manin ah, tua ahih leh Ka vangliatna kong lak ding a, ahi zongin ka maitang mu peuhmah lecin si ding na hih manin ah ka khut tawh na mai kong humsak ding hi. Na mai kong humsak ding a, ka vangliatna a pai khit tak ciangin ah suangawm sungah nang kong koih ding a, tua suangawm sungah kei nong muh lohna dingin ah ka khut in ah nang na mai kong liahsak ding a, ka pai khit tak ciangin ah ka khut lakhia in ah ka vangliatna a nunglam na mu ding hi. A vangliatna teng pai khin, Pasian pai khin, a khut bel cian lai ei ve. Pasian khut sau tuaksa ing. Vanleng pen deih taka hong leng in ah, hih lamah zong bel muh ngun lo liang hangin zong lamdang khol kei in ah, ei lam bangah a vanleng ging veu mah cia, i ki vial khat hong ditai ki pei leh a vanleng a utan na tung ta mate, a nung a bang mu, a paina mei a nusiat kimu ahi ve. A vanleng bel leng mang khin ta e. Thuamvumte pawl liah khin ta maw. Pasian pen paisuak khin ta in ah, ahi zongah Moses i maitang pan Pasian nunglam, a vangliatna nunglam a muh theihna dingin ah a khut in ah Moses maitang a liah pen ama pai khit hang a khut in ah na liah man lai hi. Den in ah hiah sanggamnu Tawi Lun le praise and worship makaiten la hong sakpih in ah, ka kha aw Topa phat in, ka khut aw Topa phat in, ci-in la kiphuak hi. David in ah, kumpi David zong kammal tam veipi zong na zang hi. A taktakin tua pen midang i kha a genna hi lo hi. Midang i khut a genna zong hi lo hi. Amah mah in, David mahmah in, ka kha aw Topa phat in, ka muk aw Topa phat in, ka lei aw Topa phat in, ka khut aw Topa phat in ci. Mihing amah mah in ah ama sunga om a kha, ama khut mahmah thu pia thei ahih leh, Jesu in ah leitung khempeuh mun khempeuh a luah ama kha, ama i Pasian a Pa a kha pen thu pia thei zaw kan lai ding hi. Topa minthanna tang ta hen. A kha le a Jesu a lamdang hi peuhmah lo. I lasate in, ka kha aw Topa phat in, ka khut aw, na khut lamtolna Topa phat in. I khut pen ei a mah hi a, i kha pen ei a mah hi a, a dang hi peuhmah lo hi. Lakam ahi hi. Tua mi ute naute ka gen nop ah a tawpna lamah ci ning in ah, Lai Siangtho lui sungah lau kei un cih pen kammal tam veipi tak kizang hi. Lau kei un, ahih kei leh lau un. Pasian zahtakna, Pasian kihtakna in pilna kipatna hi ci ahi zong, lau un, Pasian kihta un cih khawng, Pasian zahtak un cih khawng, Pasian kihtak ding bekbek Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sungah hong makaih dan hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho thakah Pasian a tate bang hong makaih hiam cih leh, vangliatna tawh na kidim matengun tua vangliatna ngak unla, vangliatna na ngah khit tak uh ciangin na sem un, lau kei unla na sem un. Topa minthanna tang ta hen. Tua vanglianpa pen hun lui lai in ah, thuciam lui hun lai in ah lauh ding bekbek in makaih in ah, thuciam thak khit ciang lauh loh ding cih lamah makaih hi tuan lo napi in, tua a lauhhuai mahmah Pasian pen eite tawh hong omkhawm bek tham lo, i sungah om ahih manin ah leitung lau vet lo dingah Pasian hong makaih hi. I paipaina ah, i om omna ah lau vet lo a, ama thuman thutak a pulak ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Nang hong langpang ding, ama mite a langpang ding, mi tampi takin fellowship nei ding hi ci hi ve. Mite kikaikhawm ding hi ci hi. Leitung khempeuh hong langpan dinga, keima min hong langpang dinga, ahi zongin lau kei un Topan ci hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a vanglian Pasian pen eite tawh Emmanuel Pasian bek hi lo in ah i sungah a omna hang hi. Na sungah tua vanglian Pasian om hi. Halleluiah. Na gei-ah zong om hi. Halleluiah. I biakinn sungah Solomon in ah Topa lian lua mahmah ci-in ah na vangliatna pen nasia lua mahmah. Hih biakinn sungah teng peih ding na hi hiam? Ci hi. Ahi zongin Pasian a dawnna, a thunget a dawnna bangci dawn hiam cih leh, keima min tawh a ki-ap, hih biakinn sungah ka om ding a, hih biakinn sung panin ah nong sap leh kong dawng ding hi ci. I vekin dingto ding hi hang. I vekin dingto ding hi hang. Tuni-in ah ute naute aw, minute 2 khawng gen lai ning in ah, a vanglian mahmah Pasian in ah nang le kei i vanglet loh hangin ah a vangletna hong zatsak khat om a, tua pen bang hiam cih leh Jesu min ahi hi. Sawltakte vangletna tawh a kidim uh bang, Jesu min tawh a kidim ciang a vangletna tawh kidim ahi ve. Palikte in sat, biakna makaite in sat gua phial mah ta se leh, ka upsa uh, ka muhsa uh, hih Jesu min tawh thu gen loin ka om thei kei ding uh hi ci hi. Jesu min vangletna a mite sungah tu dongin Topa'n koih hi. Tua pen nang a hi in, a hiang a Jesu min vanglian sak lo a, Pasian vangletna gen lo a, tua vangletna pen ei a mimal a mihing a danin i genkhak leh tua vangletna pen bei hanan thei ahi ve. Pasian a bei loin ei tungah beibei thei ahi ve. Tua vang, Jesu min vang, a vangliansa Jesu min pen i sungah, i nuntakna sungah, i pawlpi sungah a vanglian semsem theihna dingin ah, i sepna, i bawlna khempeuh, phatna, i siamna, na khempeuh pen Jesu hang hi, Jesu min hang hi ci a, a nungta dingin Topa'n nang le kei thupha hong pia ta hen. Thungetna tomno nei ning in ah, tua khit tak ciangin ah, khualzin dingte thungetsakna hunpi lamah zangto ding hi hang, thungetna nei ni. Topa Pasian, a kicing lo kam panin Topa nangma thute ka pulak khia hi. Tuni takin Topa Pasian, hih thu a za mi khempeuhte sungah nangma hangin hangsanna le laulohna Kha Siangtho hong guan ta in. Topa, na pawlpite nong ompih a, aw na mite nong ompih a, nangma nong pai ma dong nangma sungah kip semsem le kho semsem a, nangma sungah lungdam semsem na tate thupha hong pia in ci-in, Jesu Khazih nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. I vekin tuni le, i vekin tuni na.